Lamsogo Kokkhorangni Kokborok koktwmao ang Suporna, tinini koktwmarok wngkha. Haryanani Montri Okra Mohan Lal Khattar sangrong salo sakhlaikha, kaiba thaini bisingo jotoni sai kaham wngwi phaio Haryana, tei o hasteo Delhi hasteni sai kwbangkuk ajimung wngjak. Khattarni kokni bisingtwi saimankha, rang puisa nangyawino kwbangma sep sap rokha Delhi hasteo. Haryana Montri Okra Khattarni o kokno khwnawi lukurok khwna chomjak thwngrwngrokni bisingo Atmanirbhar Haryana swnamwani bagwi yapri sepjak. Montri Bokhorok Narendra Modini imang Bharatno 5 trillion rang puisa swnamwani je imang bono supungwani bagwi sakthar tongo chwng. Haini bagwi Atmanirbhar Haryana tei Atmanirbhar swnamwani imangno belai sakthar tongo. Haphangni sakhlaimung omono haino hai sakhlaimung CM Mohan Lal Khattarni. 2019 bisio puila China haktoro corona manjakmani ulo twrwk twrwk haino khaiwino hayungo koplopjak wngwi tongo. Bisini o nokha coronani kwbangma variant swlaijakmani tabukni corona bemar Omicron virus hwnwi phaijak. Symptom nukjagwi tongo kwbangma kheno covid no rommani hinkhe belaino kuthuk hwnwi sakha. Bharat hakotoro belai uanama swngsa tei kirima swngsa jora sokphairwk sokphairwk corona virus hai kirima swngsa virus phaimani yagulo tabuk haino hai Omicron virus kirima swngsa virus lukurokni bwkhao belai kwlwilai tonglaio. Amoni bagwino Maharashtra o belai akarmani nukjagwi tongkha. Sangrong salo Maharashtra ni sak nainai saka, Pimpri Chododi Omicron manjagwi thwi thangkha saknai. Nokni sak nainai sawi khwnarokha 26 December o omor 52 Pimpri Chindwade thwi thangkha. Abo thwinai. Udaipur Pitrani simi Maharani jora swnamjagwi tongo itni lama kwtal. Hasteo BJP haphang phaimani yagulo kami hundi town hundi swnamwi tongo kwtal kwtal lama. Kwtal Tripura phaimani boyarno phiyokliya bagma Bidhan Sabha bai khopjak Pitra kami o bo. Phasal phungo kwtal lama swnamjakmano thangwi naikha MLA Rampada Jamatia. Logeo tongo Matabari Panchayat ni Chairman Sujen Sen, kami lukurok bai kok salaikha MLA Rampada Jamatia. হয়েছি ফুটামাটি এবং লক্ষ্মীপথির যে মেইন রাস্তা, এটা প্রায় 27 কোটি টাকার একটা টেন্ডার এখন কাজ চলছে। তো এইখানে রাস্তার এবং জমির মালিকের তাদের মধ্যে কিছু প্রবলেম ছিল, এটাকে সলভ করার জন্য আমার সাথে এখানে আছেন মাতাবাড়ি ব্লকের মাননীয় চেয়ারপারসন সুজন সেন মহোদয় এবং এখানে উপপ্রধান আছেন, প্রধানরা আছেন, আমাদের সাথে এলাকার যারা গার্জেন আছেন, জমির মালিকরা সবাই আছেন। তো এখানে একটা কালভার্ট করতে গিয়ে সেরে এটা একটু বড় করতে লাগে, তো জমির মালিকদেরকে অনুরোধ করে এখানে আজকে আনা হয়েছে এবং এখন আমরা এটা যেমন হোক করে হোক করা হবে, এটা এলাকাবাসীও বিভিন্নভাবে সহযোগিতা করছেন। আর বিশেষ করে আমাদের কন্ট্রাক্টর যারা আছেন, ওনারাও আমাদেরই লোক, তো ওনারাও এই রাস্তাটা যাতে সুন্দর হয় এবং কোয়ালিটি যাতে মেনটেন থাকে, এরাও ওটা চেষ্টা করছেন। তো এই শুখা মরশুমে যা কিছু করার জন্য আমরা এখানে এসেছি। তো এখানে আলোচনার মাধ্যমে একটা ফয়সলা হয়েছে যে এখানে একটা কালভার্টের বিষয়, এদিক সেদিক একটু লড়াচড়া করতে লাগে, যেহেতু পার্মানেন্ট নেচার, তো সবাই রাজি হয়েছে। তো আগামী দিনে নিশ্চয়ই আমরা আশা করি এই রাস্তাটা সুন্দর হলে পর এলাকাবাসীর জমিনের দাম বাড়বে এবং যোগাযোগ ঠিক থাকবে, স্কুলে যারা যাবে, মাস্টাররা যারা আসবে, অনায়াসে ওরা আসতে পারবে। এবং তার জন্য আমাদের বিশেষ করে বিপ্লব দেবজিকে, পিডব্লিউডি মিনিস্টার এবং চিফ মিনিস্টারকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি, কারণ Bisi paithago corona bemarni yokmung mannai hwnwi kha khlailai tongmani, phiya aboni gana gini phano sogwiliya. Omicron variant bemar akarwi tongkha hayung gwnangwi. Bharat haktorni Delhi o salbrumno akarmani nukjagwi tongo corona bemar. Hasteni wngwi sakha koktwma bisingtwi salsano no corona bemar manjakha 1313. Thangnai salsni romwi Delhi o corona akarmani belai kheno barima nukjagwi tongo. Miya 13,013 khorok corona manjakha. Bisi paithakni salo corona bangmani nukjak tongo. Haktorni metro city o kwbang kuk nukjagwi tongo. Sak ham bedek amjogwi naimani nukha. Maharashtra hasteo kwtal khe 198 khorok borok khe Omicron manjakha. Corona sal kaisao no waisa waikhe 5000 kwbang barekha. Maharashtra hasteo kwtal khaiwi khorok 5368 manjakha. Hathio ri khwtwng phalnok bangma bai ri phalnairok phalwi manliya. Omo hai kheno mangpili nukjakha phalnai pharsalni Telimora hathio. Telimora hathio ri khwtwng phalnai bai kok salaithani saimankha. Ri khwtwng phalwi manliya, semani slai phano taklai bisio phalwi manliyani bagwi ri phalnairok khadumjak. আমরা বেচতেছি আজকে 10 বছর ধরে আমরা এখানে বিক্রি করতেছি। বিক্রি করতেছি। হ্যাঁ। কিরকম, এবার কম্বলের চাহিদা কিরকম আছে বাজারে? কম্বলের চাহিদা তো এবার বেশি ভালো না একটা। এর বাজারও মালের রেট টেট বেশি, হ্যাঁ, তো আগের তুলনা মালের সেল খুব কমই আছে। আগে তো আরো সেল ভালো আছে। তো মানে গত বছরের তুলনায় কি এবার কি মালের দাম কি বেশি? হ্যাঁ, মালের দামটা বেশি। আপনার কি মনে হতেছেন এই মালের দামের কারণে কি এবার চাহিদাটা কম, না কি মনে হতেছে? মালের রেটের কারণে তো চাহিদাটা কম আছে। মানুষের কাছে তো টাকা পয়সা নাই, লকডাউনে টকডাউনে অনেক কিছু ইয়েতে। আপনারা কি শুধু শীতের সিজনেই কম্বল নিয়ে বসেন? শীতের সিজনে শুধু কম্বল টম্বল নিয়ে বেশি। আপনারা জিনিসগুলা কোত্থেকে আনেন কিনা? আমরা আগরতলা থেকে কিনি। আগরতলা থেকে কিনে আনেন। 30 December sangrong salo Jammu and Kashmir hasteo kirima singsa patimung kotor patikha. Koktwmao saimankha patimungo khorokdok JEM terrorist thwikha. O khorokdok thwinairokni bisingo khoroknwi Pakistan. Patimungo three army jawan tei khoroksa Jammu and Kashmir police jawan sago dukho mankha hwnwi koktwmao saimankha. Teibo saimankha Gulgamo thwinai C category terrorist ni mung Mohammad Sahib Dar Trel o tongo hinwi. Tini 31 December o Rajakhor Agulio AGMC College Council o AGMC tei GB Hospital ni Rugi Kalyan Samiti ni panda achukjakha. O panda o thangwi manjagwi kha haktorni montri Protima Bhowmik. GB sak hamnogo teibo kaham khlaiwi tisani no twiwi montri Protima Bhowmik social media ni page ting sawi khna rwkha. 31 December pharsalo Agartala Pura Nigomo khopjaknai Noi Banamalipur amchaini 24 nong ward o thangwi beraiwi naikha Mayor Deepak Majumdar tei boni logeo tongo Sukmoy Saha tei Khadi Board Chairman Rajiv Chatterjee. Agartala পৌর নিগমের 24 নম্বর ওয়ার্ডের অন্তর্গত শিবনগর এলাকায় এই কলেজটা, এখানে যে পুকুরটা আছে, এটাকে এই এলাকাবাসী এবং আমাদের যিনি নির্বাচিত কর্পোরেটর আছেন সুকুমারবাবু এটা দাবি করেছিলেন যে এটাকে বিউটিফিকেশন করে যাতে মানুষ ব্যবহার করতে পারে সুন্দরভাবে এবং চারিদিক পার বাঁধানো অবস্থা রাখা, তারপর দ্বিতীয়ত লাইটিংয়ের ব্যবস্থা করা। আমি বলেছি, ঠিক আছে, আমি চেষ্টা করব। কারণ আমরা আগরতলাকে সমস্ত জায়গায় সুন্দর করার চেষ্টা করব। আগরতলাকে যাতে সুন্দর করা যায়, মানুষ যাতে প্রত্যেকটি জায়গা সুন্দরভাবে ব্যবহার করতে পারে। তো দীর্ঘদিন এটা অবহেলিত ছিল, দীর্ঘ 25 বছর বাম জমানা পৌর নিগম পরিচালিত হওয়ার পরেও শহরে বিভিন্ন সময়, বিশেষ করে নিকাশি ব্যবস্থা কিছুটা এখনো হয়নি। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী নিকাশি ব্যবস্থা অনেকটা উন্নত করেছে, সেই কারণে এখন প্রায় আমি বলবো আগরতলা জল যন্ত্রণা থেকে নাগরিকরা মুক্ত হয়েছে। আর বাকি কিছু যেটা আমরা এর মধ্যে কাজ করে ফেলবো। আর সুখময়বাবু যে যে জায়গাগুলি দেখেন, সেটা ওয়ার্ড করতে আর সুযোগ নেই। আমি আরেকদিন আসবো এবং এই এলাকার মানুষ যে দাবি করেছে, আমি এটা ওদের এই দাবির প্রতি সম্মান দেখানোর জন্য আমি কাজ করার চেষ্টা করব। Tabuk suk jorani Kokborok koktwma aswk jorano, nirok chaywi naitongdi Kok Khorang.